Oke, kita start. Oke. Oke, selamat petang, salam sejahtera. Oke, so kita bertemu lagi untuk kita punya sesi ketiga. So sebelum kita mulai, saya ingin bertanya tentang kita punya kesehatan. So, sama aja. Udah Aswi. Kesehatan sempat baik sehat. Ada juga lah kena penyakit demam. Bisa? Semua sehat. So macam mana Christmas? Bila ada penginapan di orang Nice. Just. masuk serius tu. Apa tuh? Main itu. Sofa sehat. Semua sehat. Ada something interesting lah jadi lepas. Tidak. Sebenarnya sofa sehat ada sedikit-sedikit sama biasalah musim hujan. Ya. Sekarang musim hujan, so jauh tanyakan orang yang punya masalah itu banyak yang merasa tidak sehat. So karena jaga kesehatan. Christmas semua kasih atau ada balik kampung. Kasih, sambung kasih. So besok ada latihan kan. Oke. Oke. So sebelum kita mulai, saya ingin flashback lah apa yang kita sudah buat dengan sesi lepas lah, sesi pertama, sesi kedua. So ada someone yang boleh bantu untuk kita flashback. Oke. Dan so kita buat pada sesi 1 dan sesi 2. Ingat. Baik. Cek. Sebenarnya yang curiosity dalam kita punya kos tu apa yang beri semangat, apa yang sabar, apa yang challenge kita. Kok Ada kita mungkin dulu yang sesi 1 kita cerita pasal challenges yang kita hadapi dalam kos kita, apa yang membuat dia macam apa yang membuat dia susah, dan apa yang membuat kita semangat untuk teruskan dalam kos. So sini apa yang kita bicarakan masa sesi pertama, sesi kedua ada berkaitan dengan kita punya pos, kita punya value, dan kita punya perancangan untuk the future of our career. So untuk sesi hari ini, sesi ketiga, kita akan fokus kepada sebelum itu sesi ketiga kita tajuk dia adalah your career goals. Kita menggunakan pendekatan teori Sukowa. So kita punya tajuk hari ini adalah career journey visualization. So kita punya objektif dalam sesi kita pada hari ini adalah untuk membantu orang untuk mengenal
pasti apa orang punya life goals ataupun orang punya peranan dalam hidup orang. Oke, lepas itu kita akan berkongsi kita punya pendapatnya, kita punya current goals, kita punya future aspiration in our career. Dan yang ketiga adalah kita set kita punya goals lah, untuk kita punya penutupan, kita punya sesi selanjutnya. Oke, so sebelum itu saya ingin memperkenalkan teori super. Teori super ini, so teori super diperkenalkanlah, dibangunkan oleh super, dan dia menekankan kita punya peranan dalam kita punya hidup. Oke, macam kita semasa kita anak-anak, kita kecil, apa kita punya peranan, kita remaja, masa sekolah, apa kita punya peranan, sekarang apa kita punya peranan as a student, as a adult, yearly adult, and then for the future apa orang punya roles lah in terms of your life, in your career lah. Oke, so dia ada beberapa tahap lah dalam super teori ini. Dia ada beberapa tahap, yaitu tahap pertumbuhan. Oke, tahap pertumbuhan ini yang bermula daripada kosong ataupun kita lahir sehingga kita belasan tahun lah ini kita di fase sekolah menengah. Oke, so untuk fase pertumbuhan ini dia punya konsep dia lah, dia membina konsep sendiri dan bergerak dari orientasi permainan ke arah orientasi pekerja. Oke, so, orang boleh bayangkan lah masa orang kecil orang selalu bermain-main, dan daripada orang bermain itu kan macam main masa-masa kelas, orang punya plan in the future is chef. Oke, so tahap penerokaan ini adalah bermula daripada umur kita sekarang lah, 20-an. So dalam tahap ini dia memberikan konsep yang bersifat realistik, ya, dan membuat implementasi. Ya, sudah tadi orang apa nama dia dari kecil main permainan, so orang macam ada apa in the future you want to be chef. So dalam sekarang penerokaan, you talk about what kind of skills you want to macam mau jadi chef gitu. Okay, and then you try that skills in your real life, in your daily life, and then that is yang akan shape your future career, your punya value. Okay, so tahap yang ketiga adalah tahap peneguhan. So dia adalah di tahap di kita punya apa namanya middle adulthood. So dalam tahap ini kita sudah ada bidang yang kita mau, means in the future lah kita sudah ada bidang yang kita mau, kita sudah ada skill yang kita mau dalam bidang itu. Okay, and then dia melainkan dengan kita punya value, dengan kita punya personality. And then tahap pengakalan. So tahap pengakalan ini adalah late adulthood, so tahap pengakalan ini adalah tahap di mana orang mengekalkan orang punya skill, orang punya orang punya value, orang sudah ada penetapan lah untuk stay dalam career, dalam pekerjaan. So tahap yang terakhir adalah tahap penurunan. So dalam tahap ini kita tidak ada perkembangan kerjaya lagi, tapi kita masih ada something yang kita minat. So dalam macam menjadi chef, lepas korang sudah pensiun apa korang buat? Pensiun. Sudah pensiun jadi chef, anything yang korang ada another skills yang korang boleh guna, tapi untuk just want to isi masalah Allah. Okay. So itu adalah super career life lah.
Okay. Mungkin saya boleh tambah sedikit lah. Kenapa saya dengan Steve pilih teori super lah. Sebab dalam counselling ni, sebelum ni dia banyak teori-teori counselling yang memandang manusia ni macam mesh manusia dengan minat. Contohnya awak minat menjadi seorang chef, jadi awak bekerja sebagai chef. Kalau awak minat dengan orang, awak kerja sebagai guru ataupun kerja sebagai doktor. Tetapi dia macam teori super, apa yang diistimewa adalah dia melihat manusia ni adalah terus berkembang. Dia bukan saja apa yang awak minat, awak mesti menceburi bidang tersebut. Dia memandang bahawa manusia ni dia mempunyai beberapa watak. Okay, contoh sekarang mungkin watak dia adalah sebagai seorang pelajar, tapi dia ada satu watak lagi adalah usahawan. Okay. Satu lagi watak dia mungkin adalah anak kepada ibu bapa dia. Satu lagi watak dia adalah warga negara Malaysia. Jadi beberapa watak ni dia macam berinteraksi, dia membentuk satu konsep diri saya dan dia menjadi sangat istimewa, berbeza dengan orang lain. Okay. Jadi macam yang kami buat pada sesi lepas, yang kami buat tentang nilai kejayaan. Suruh anda semua buat test. Yang tu pun adalah dalam teori super sebab setiap manusia dia mempunyai nilai yang berbeza. Okay. Mungkin contoh Wilson dia sama dengan saya. Dia adalah pelajar, okay. Dia adalah seorang usahawan, dia adalah seorang warga negara Malaysia. Tapi nilai yang Wilson pandang dengan nilai saya adalah berbeza. Jadi perkembangan kejayaan mereka akan berbeza juga. Okay. Itulah special lah teori super. Dan satu lagi teori super ni dia adalah melihat manusia ni dia kemungkinan akan bertukar pekerjaannya. Maksudnya bukan satu pekerjaan dari muda sampai tua dia bekerja dalam bidang itu. Mungkin ada sesuatu yang berlaku, nilai dia berubah, watak dia berubah, dan pekerjaan dia akan berubah. Cik, macam ada something share tadi. Share. Okay, so kita orang sudah jelas lah kan tentang apa kita membuat hari ini, apa itu teori super. So kita ada satu aktiviti, ya lah. So kita ada satu aktiviti. Bawa kecewa masing-masing. Oke, kalau tidak pun saya ada banyak video atau berbagai warna. Oke, media. So ini adalah kita punya aktiviti untuk kita punya sisi ketiga yang dinamakan sebagai life roles board. Bila kita translate peranan pelangi kehidupan. Okay. So apa yang saya mau orang buat adalah orang melakarkan menggunakan orang punya pensil warna dan lakar di kawasan yang kawasan kita akan fokus kepada tiga kita punya development lah, di mana ya first adalah masa kita remaja, sekarang, and then in the future. So orang warna lah di sini, orang warna di sini, macam sekarang warna aja. So sekarang age 20, So H20 warna apa orang punya rose. Fokus kepada H10, 20 dan 30 lah. This is for your future rose lah. Ataupun orang punya plan in the game. Steve, mungkin saya boleh terangkan dulu apa peranan dia. Okay.
ikutkan kat sini kan, super ni dia menggariskan bahawa manusia ada beberapa peranan. Okay? Mungkin kita boleh catat nanti kita ingat. Yang pertama adalah anak. Okay? Kita sebagai seorang anak kepada ibu bapa kita, our parents. Ini adalah watak yang pertama lah. Okay? Yang watak kedua adalah sebagai seorang pelajar. Okay? Maksudnya dari tadika sampai ke universiti lah, watak kita sebagai seorang pelajar. Walaupun awak sudah tamat universiti, tapi kalau anda masih belajar lagi, contohnya ambil kursus-kursus ringkas pun, itu dikira juga sebagai pelajar. Okay? Yang ketiga adalah citizen, okay? Citizen, warga negara. Okay? Keempat adalah worker, pekerja. Okay? Worker ini dia merangkumi sebarang part-time lah, ataupun bisnes yang anda buat sampingan pun dikira juga. Okay? Seterusnya adalah partner. Maksudnya ada seorang macam teman lelaki, teman wanita kepada orang lain, ataupun sebagai seorang isteri ke suami ke kepada orang lain. Okay? Ini adalah partner. Yang keenam adalah homemaker. Homemaker maksudnya anda seorang ketua keluarga. Okay? Ketua keluarga, ada anak-anak, ada isteri, ada suami. Okay? Jadi watak anda adalah homemaker. Seterusnya adalah leisure time. Leisure time maksudnya apa yang anda buat sewaktu anda ada free time. Okay? Contohnya semasa masa lapang, anda mungkin sebagai seorang atlet ke, okay? Seorang bermain bola ke. Okay? Ada seorang 7 watak, kita ada 7 watak. Okay, saya repeat lah. Yang pertama sebagai seorang anak, yang kedua sebagai seorang pelajar, yang ketiga sebagai seorang warga negara, keempat sebagai seorang pekerja, worker, kelima sebagai seorang partner, keenam adalah homemaker, okay, macam ibu bapa lah. Ketujuh adalah leisure, maksudnya apa yang anda buat masa lapang, okay. Apa watak anda semasa-masa lapang. tujuh watak. So semasa orang punya rainbow tu lagi, ada beberapa soalan yang orang kena consider. First thing is, apakah peranan utama anda semasa zaman kanak-kanak kelas fokus kepada zaman kanak-kanak? Okay, untuk setiap roles tu. Okay, yang kedua, apa peranan yang paling penting untuk anda sekarang dan kenapa? Okay, and then apakah peranan yang anda dapat bayangkan akan diambil pada masa depan? So untuk setiap peranan itu orang ada 3 soalan yang orang kena consider. Okay. So boleh mulai sekarang. Mungkin kita boleh buat dari umur sekarang lah, dari umur 20 ke 30. Senang kita bolehkan lah. Jadi contohnya dari umur 20 ke 30, manakah peranan yang anda mainkan? Contohnya pelajar, anda warnakan bahagian pelajar. Satu lagi mungkin anak, memainkan peranan anak pun awak guna warna yang lain, warnakan. Okay. Lepas kita buat S20 to 30 tu, kita patah balik lah, tengok pada waktu kecil apa peranan anda, dan pada future apa peranan yang anda inginkan lah. Okay. Mungkin pada macam future anda ingin menjadi seorang homemaker, menjadi ibu bapa kepada orang lain, jadi anda warnakan bahagian homemaker tu. Okay. Boleh pun kita ada 20 minutes boleh.
cari tempat yang ada space membuat sebab hubungan itu lebih bisa. Oke, contohnya awak tulis dulu step. Lepas tu sekarang ada H20 to 30 kan. Jadi mana satu warna yang sekarang dari 7 contoh sudah meletak yang pertama lagi yang mengatakan mungkin sekarang homemaker tak ada, mungkin kat sini homemaker dia kosong. Tapi mungkin selepas umur 30 ada plan nak dirikan rumah tangga, di sini dia sudah ada warna homemaker. Yang itu pun boleh dikira sebagai homemaker. Mungkin nephew dia bukan anak sendiri, masa kamu kahwin tu dia tak tahu sana. Sebab dia bukan macam full time take care of nephew tu. Okay, guys. Cakap sikit. Sesi kecil punya masa kecil Waktu kecil mungkin tak ada, tapi sekarang mungkin awak berikan sebagai sukses. Itu watak anda sekarang. Kalau anda bekerja mungkin anda sebagai seorang pembayar cukai. Ataupun kamu join NGO ke? Project Grab. project representative. Imbang masyarakat. Supaya lawan Ini bekerja kalau contohnya ada kerja part time, Dikira. kalau dari kecil sudah ada partainya. Kenapa?
Same macam hobi kan. Mungkin di sini kan sudah pas pelajaran. Hobi itu mau apa namanya? Mau kerja pada hari sudah. Apa kerja banyak tapi kerjanya kurang. Sini ada masalah berkaitan sisi masalah pelajaran sebagai harus detail. Jadi sampai kasih jadi ada banyak harus kan yang punya value saya itu kan apa semua. Boleh pilih aja sih. Langsung diberkaitkan dulu dari Kalau sudah 16 nak bekerja lagi pun boleh. Dia tak semestinya worker juga dia menjadi usahawan. Mungkin selama 16 pun nak bekerja sebagai usahawan sampai ini bekerja. dia dapat vision begitu sampai planning memang untuk harus harus lagi dalam pasar Kalau ada blog itu masukkan motor yang pakai Dia Ustaz pernah buat membuat ni. Ini kalau setengah setengah yang tinggal 25 tahun baru start.
masa yang kamu spend untuk hobi lah. Untuk dulu langsung tidak ada lah sekarang. Dari race-nya. Sesuai tata cara. Fit for future training. Sudah siap, siap. Letak tangan. Perception. Last touch. Sorry. Yes. Wait, wait. Nah. Oke, selesai. Oke. So, mungkin semua boleh kasih masuk video yang rainbow.
walaupun kita tidak warna info kan, tapi ada lainnya. Oke, so kita sudah siap melakukan kita punya live goals. So sekarang adalah kita punya untuk kita bincangkan lah kita punya review. Ada anyone yang mau volunteer untuk berfungsi? Mungkin boleh kuatkan suara. Untuk role sebagai anak maybe sampai umur 20 saja sebab memang family saya kata lepas 20 memang tak perlu sangat fikir pasal orang anak ni, tapi sebagai seorang pelajar dari start lahir sampai umur 30 saja. Maybe selepas study ni ada ambil master ataupun ambil kursus kecil dekat rumah ataupun kursus online. Dan sebagai citizen dari start early age ni saya maybe saya aktif as uniform sampai maybe dalam 23 macam tu, and then selepas tu start lepas 23 tu maybe taxpayer sampai pension lah 60 tahun, and then sebagai worker saya plan habis dia belajar memang saya terus ke sampai ke 70 lah bekerja, and then sebagai partner maybe 25 until 70 macam tu. And then homemaker ni saya ada 3 fasa. Yang pertama 15 to 25 saya jaga anak buah kat rumah. Saya guide dia, saya ajar semua. Then start umur 30 until 50 tu sebagai bapa lah. And then start umur dalam 55 tu sampai 70 saya jaga seorang cucu lah. Yeah, and then leisure time saya pun hobi pun tak banyak, jadi maybe start 20 to 30 saja. Okay. So untuk bertanya, perhatian mana satu Pak yang paling berkesan kepada Syekh? Yang paling sekali lah worker lah, is worker. Kenapa? Sebab memang passion untuk bekerja tu memang tinggi. Memang saya betul-betul minat bisnes. And then passion dengan sebagai worker, passion tu tinggi. Secara tidak langsung dia boleh bantu family juga. So itu motivasi di situ. So macam Syekh fokus kepada worker kan sebagai leadership. So how do you look yourself in 5 to 10 years? Okay. Selepas belajar, maybe saya akan ambil pengalaman dan bekerja dengan orang dalam 5 sehingga 8 tahun. Or maybe untuk ambil pengalaman, untuk belajar macam mana struktur bekerja, macam mana orang bisnes tu dibuka, and then cari kenalan bisnes partnership, and then macam mana nak cari supply, macam mana nak open market, and then selepas tu and then dalam masa yang sama saya akan belajar pasal how to buat business plan untuk apply sepunya loan untuk buka business, of course business plan, and then selepas dia approve dalam masa yang sama saya akan business maybe start 30 ke atas juga, and then baru saya buka company. Macam Syekh berprogram, dia sebagai role dia sebagai pelajar dan sebagai worker itu dia berjalan sendiri menggunakan untuk mengembangkan skill, mengembangkan knowledge kan, you need to study kan, dan develop business untuk mengelakkan macam Syekh ada perasaan untuk make a profit, but Syekh ada rasa untuk macam takut untuk mengalami kerugian dalam bisnis. Ya, memang ada, tapi wajar memang ada takut, tapi kita ada mesti ada strategi lah. Dan planning tu kena ada. Faham? Dia macam ada
Chef memang tahu sedia yang dalam dunia entrepreneurship ini memang akan ada kita akan Itu dia. alami kerugian, not everything kena mutu kan. Okay, thank you Chef. Ada opinion yang sama macam Chef dan sambil fokus kepada roles of worker sambil meneruskan ke roles of as a student lah. Ataupun ada yang berlainan pendapat. Bisa. Kalau saya punya role sebagai anak dari lahir sampai mati tadi. Lepas tu role sebagai pelajar, saya aim paling tinggi saya belajar pun sampai 40. So rasa dalam 40 tahun ke atas tu nanti saya perlu retire ya. Gimana? So awal memang plan untuk awal retire. Macam kerja aja, kerja. So saya ada ikut plan saya role sebagai pekerja. Saya aim bekerja sampai 50. So saya fikir lepas tu 50 tu mungkin saya mau bangunkan kebun ke apa kan. Kalau saya lambat sangat retire, sudah harapan begitu, sudah bongkok semua. So macam Wilson memang tingkatan energi lah. Sebab energi untuk buat something new lah. Keinginan lah. Untuk role sebagai warga negara memang dari lahir sampai mati dan saya rasa duka warga negara tu. Satu role sebagai pasangan, saya tak tahu lah sebab belum ada pasangan, jadi saya aim saja, ini cuma aim. Saya aim sampai start dari 10 ke 10 dan dia dalam 18 kot. Sampai lingkungan sampai mati itu. Tapi tetap bilang pasangan sama. Lepas tu sebagai homemaker ya, saya aim dalam 28 macam tu. Terus saya anak sulung, saya mungkin perlu tanggung rumah bapak saya yang akan ditanya tak lama lagi. Kira macam sandungan saya juga kan, dia mati kan. Waktu dari zero tu, dari lahir sampai mati, so sampai so macam lepas banyak-banyak tabungan yang perlu jaga sebelum masa itu sendiri semua. Kalau ada quality time, like macam soalan yang seperti Chef. Mana satu peran yang ada? Bagi saya homemaker lah sebagai anak sulung memang banyak lah yang bertanggung. Tapi juga saya macam bergantung pada badan saya walaupun memang ada pension semua. Atau memang ada plan. Saya sendiri pun retire ada plan mau buat barang. Atau kalau pakai duit tu pension tu untuk buat barang kurang sendiri lah. Jadi tengok saya kurang macam beban. So macam ada support, ada plan untuk macam ada future plan yang mahu bukan fokus kepada diri sendiri tapi fokus kepada your parents juga. Kat sini Wilson cakap sebagai seorang anak sulung, jadi nak fikirkan ibu bapa pencen kan. Pada masa yang sama, adakah Wilson juga plan nak dirikan rumah tangga? Ada 28 plan ada anak. Sekitar sempurna. Itu pun ada. Sudah ada pasangan. So kalau tidak dapat pasangan atau belum dapat mendirikan your family, what's your plan? Dan saya dirikan sendiri. Lepas tu kalau ada pasangan tinggal masuk gitu. Mungkin cari rumah, cari kereta api. Buat vision sangat-sangatlah apa namanya, dia berobjektif ya, Sangat jelas. yang jelas dan objektif lah. Sebab Wilson tahu dia punya apa namanya kemampuan, your own time kan. Thank you Wilson. So anyone just Terus anak daripada hidup semati lah orang nak kita yang pasangan untuk belajar saya tulis ni sampai 30 je dah range tu lah, dah range tu seperti dulu maybe masa tu saya kerja juga lagi memang kerja lah dalam range tu. So kalau dalam kerja pun kita dapat study dalam pekerjaan. It means macam apa yang kita buat tu kita belajar lah. Masyarakat ni sama juga study tu sampai kita mati. Untuk pasangan range start dia umur 20 ke 30 dalam 20
saya tulis ni start umur 10 tahun, jadi sebab bawah 10 tahun tu saya tak mengenal reti Cerita Jason tu lah. kualiti tanah. Jadi yang start umur atas 10 tu Boleh kenal saudara lain macam bila saya mau ambil saya punya tanah kualiti tanah. sampai habis. So menaruh siapa ni? So sepenting semua sepenting, tapi yang paling penting rasanya belajar, jadi pelajar dengan jadi pekerja lah. Betul keluarga juga. So untuk untuk kerja bagi like in the future lah, like 5 to 10 apa yang just mahu deh, like you see yourself bekerja. Tu usia rasanya MBA lah, MBA untuk sebagai kita ni di rumah tangga, MBA kena berjaya lah, kena ada ekonomi yang okey. Itu penting lah, jadi ekonomi yang okey. Sebab kita nak tengok orang juga kan. So biasanya kalau dalam bekerja tu MBA untuk Macam mau bekerja dalam industri swasta atau so yang tu buat bisnis. mungkin saya fikir juga sebab swasta actually good untuk sendiri yang ini, tapi untuk long term kerajaan lebih better lah daripada swasta. So dalam umur kita masih muda, dalam range sampai 30 lebih tu, maybe kita boleh pilih swasta. Then after kita rasa macam boleh ni, kita dah nak tua, dah beranak pinak ni, kita rasa nak patient, nak serve, kita ambil kerajaan bukan swasta. So kita masih muda ni, tenaga kita ambil try swasta dulu, kita baru belajar. Tadi saya dengar cakap ada 3 peranan yang rasanya sangat penting lah. Satunya pelajar pekerja sebagai, dan ketiga ketua keluarga lah. Memang kalau kita lihat dalam bumi, memang pada satu masa yang sama tu kita mungkin mempunyai beberapa watak peranan yang kita inginkan lah. Jadi dia memang logik lah, boleh berlaku lah, kemungkinan akan berlaku lah. Di mana dan setengah orang mungkin mereka dalam masa mereka muda mereka akan bertinggal banyak watak. Manakala ada setengah orang mungkin dia fokus on satu watak saja. Contohnya dia fokus on career saja ataupun dia fokus on belajar saja. Macam saya sama lah seperti apa yang Just ceritakan. Sekarang saya makin peranan sebagai seorang pelajar, saya juga ketua keluarga dan juga sebagai seorang pekerja lah. Memang sangat tough lah, tapi itulah pilihan masing-masing. Macam pilihan jelas. Ya, dan kita macam masih muda, jadi kita punya energi masih banyak kan, so untuk memilih swasta lah. I think it's a good choice. Bila bercakap tentang swasta dan di industri kan, dia punya workload pun cabaran juga lah. So like, mungkin kita boleh bina kita punya experience, kita punya skills untuk swasta lah. Yang dia bilang kita sudah rasa kita penat ataupun kita sudah rasa it's my time to change my career path kan. I want to test something new lah, pergi kerajaan. Okay. Bila sudah tahu our own weakness, our own strength, so like macam kita ada our own strategy lah, like kalau muda kita punya energi di begini. So this kind of career or industry suits me. Nice. Itu. Apa? Ada yang sependapat dengan Jas? Ataupun macam chef yang sambil bekerja, sambil belajar tambah skill, tambah knowledge, or ilmu. Cik. Terus sebagai anak dari lahir sampai tiada, and then sebagai pelajar sampai around 30,
lahir sampai tiada juga. Lepas tu bekerja at least after habis study, graduate semua bekerja sampailah retire. Lepas tu pasangan paling kalau target saya lah, kalau pasangan paling pun 30 gitu mesti ada seorang pasangan sampai habis. Lepas tu untuk homemaker pula dari awal 20 sudah, and then masalah apa memang dari kecil sampai habis. So mana yang menjadi kepentingan bekerja? Terus Sebagai anak, sebabnya kalau anak sebagai anak means macam rasa semua roles ni ada dalam diri sendiri, macam semua tanggungjawab tu semua tapi memang apa yang automatik ada dalam diri lah. So, bagaimana untuk career Jack? While Jack fokus kepada your role as doctor, how about your career? Kerja pun memang kerja, tapi kita kerja pun yang sepakat kita kerja pun sebagai anak yang bertanggung jawab untuk family juga. So macam ya main support in terms of financial lah. Ya. Ya. Oke, untuk part saya, untuk anak dari lahir sampai gol, dari untuk part pelajar dari lahir sampai umur 30. Jadi sampai warga negara dari lahir sampai mati juga. Dan untuk bekerja saya pilih dari umur 10 hingga 50. Sebab apa dari umur 10 sebab saya macam contoh saya dari zaman sekolah menengah saya ada macam buat bisnes kecil-kecil sampai duit poket macam tu dari umur 10 lah. Dan sekarang pun macam dalam keuangan saya kerja Grab, sekarang tidak dulu rehat. Dan itu je lah, bekerja sampai umur 50, lepas umur 50 saya retire. Malas sudah kerja. Okay. Partner maybe mungkin dari umur 20 lah, 20 sampai meninggal. Dan untuk homemaker saya plan dari umur 25, around 25 after grade dan ada ekonomi yang stabil, around 25 sampai goal. Dan leisure time ini saya pilih 10 hingga 50 tahun sebab yang ini yang saya rancak dan mungkin ini rancak lah. Mungkin kebusukan atau buat hobi-hobi saya, mungkin memancing segala, mungkin lepas umur 60 dia ada kurang-kurang sedikit sudah, tapi dia masih buat begitu. Oke, lepas tu yang elemen paling penting bagi saya pilih anak dan pelajar. Why anak? Sebab bagi saya anak, contoh kan kita kena besar bapak kita dari kecil, dari kandungan, jadi kita mesti balas jasa dorang lah sampai kita mati, sampai dorang mati. Dan yang kedua, asal belajar lah. Kenapa penting belajar? Sebab dia akan menentukan apa yang pekerjaan yang kita dapat. Contoh kalau kita kerja kita dapat result bagus, kita punya result bagus, lepas kita mungkin ada high chances untuk dapat pekerjaan yang bagus. Dan kalau ada pekerjaan yang bagus, keuangan kita mungkin stabil. Dan dia dapat, kalau ada keuangan yang stabil, dia dapat pada masa yang sama dia boleh bantu kita sebagai role kita sebagai anak, dapat bantu bagi duit. Family untuk partner dalam keluarga kita sendiri pun bagus juga sebab kita ada keuangan yang sangat stabil. Itu penting. Betul kan? Itu sahaja.
So ada opinion lain? So semua setuju. Rasa kebanyakan sangat mementingkan peranan sebagai seorang anak. Baik, macam apa yang saya dapat simpulkan lah, for this career life roles ini kan memang kita tidak dapat lari daripada kita punya peranan as a anak. So itu adalah kita punya macam apa yang kita nampak, kita punya peranan utama lah dalam hidup. Ini apa yang saya nampak, kebanyakan fokus, the second focus of your own roles lah dalam hidup is belajar. Dan di pada masa yang sama juga orang fokus kepada your own work ataupun sebagai employee lah. So it means you have the vision of your own career lah kan. Macam mana you want to shape your own career, macam mana you want to shape your own skills, about networking, sambil belajar, sambil bekerja. And then most of you kan ada yang mau sambung study, mau sambung master. That is the right things to do lah. Sebab apa yang macam insting cakap tadi, dunia sekarang untuk mencari duit susah, tapi duit adalah everything. Okay, so ya itulah apa yang kita dapat belajar daripada kita punya activity. So for our last activity is connecting the dots lah. So untuk connecting the dots ini ada beberapa topik perbincangan lah yang kita akan bincang bersama-sama lah, di mana orang akan simpulkan what you get from session 1, session 2, and then lepas buat this career life reform lah. So our perbincangan is kita fokus kepada sekarang lah, role sekarang as a student, as a anak. Okay, so bagaimana peranan yang Anda sekarang support atau menjadi obstacles kepada your future career, your plan, your career. Maksudnya, your sekarang kan sebagai pelajar. So bagaimanakah pelajar sebagai pelajar itu menghalang ataupun support your future career, your future plan. Maksudnya kita fokus kepada the roles of students and then kepada work. Okay. So anything, anyone? Yang bisa? Mungkin ada apa role sekarang ini dia boleh efektif. Macam sekarang kalau you belajar kan, then in the future you want apa career yang you want to masuk? Macam entrepreneur, own business. Okay. So kalau own business, apa yang menghalang Anda sekarang untuk mendirikan your business? Kalau sekarang saya rasa halangannya pasar jadi pasar. Kalau itu kan nak buat pekerja yang bekerja dengan orang berbanding dengan pada sedikit pekerja orang, tapi saya baca. Tapi sekarang ni tak boleh. And then saya nak Boleh bagian suara. yang saya juga terlibat dalam masa bagi kelas semua, tapi dalam masa sama kadang-kadang saya pun curi-curi masa untuk attend kelas online, nak buka yang offer dalam Facebook, saya nak cuba itu je lah, masa tu rebate untuk saya cuba skill-skill lain ataupun
bengkel yang dianjurkan di fakulti semua masa. So how about yang macam kita dalam sisi kedua, sisi kelas lah, kita ada value kan. So like macam dalam entrepreneurship, apa value? So contohnya masa untuk yang entrepreneurship value, saya adalah yang macam tidak di bawah arahan orang. So mungkin value itu ada sekarang, tapi masih tengah mencari value itu ataupun tengah. Sekarang sih belum ada lagi video tu tidak bekerja berulang. Sekarang ni belum, sebab masih dalam keadaan belajar. So saya kena ikut arahan dan kena belajar dengan orang. So value itu Jadi akan muncul dalam umur 30 tahun. so mungkin Syed mungkin itu adalah salah satu yang punya obstacles lah untuk mencapai your aspiration. Mungkin you need to mencari value ataupun create your own value. So anyone yang ada macam shape punya obstacles ataupun like macam you punya sekarang lu as a student punya support you punya career aspiration. Oke. Bagi saya contoh halangan kita sebagai student. Saya punya pendapat contoh macam kita boleh tengok di real life. Ada kawan-kawan kita yang berumur kita semua sudah belajar, semua sudah kerja. Orang boleh bagi duit dengan parents, orang boleh beli kereta, orang ada pendapatan sudah lah. Sedangkan kita sekarang macam masih belajar tambah hutang kalau ada PTN. Itulah halangan dia bagi pendapat saya. So untuk sokongan saya sebagai pelajar untuk masa depan saya mungkin boleh membantu saya untuk lebih menceburi bidang yang saya minat. Contoh macam kerja sebagai offshore di Petronas. Dia dapat sokong saya lah untuk lebih tahu masa benda. Dia sokong dari segi macam mana? Dari skills dan teori lah saya rasa. Dua-dua. Tapi masih ada rasa harapan macam ada rasa tidak senang macam kita sebagai student. Dan kita ada rasa something guilty lah, yang kita panggil child guilt, di mana kita merasa bersalah terhadap kita punya dari sebabnya kita rasa macam kita dibeban. Dan bila dapat pinjaman, saya masih muda lagi, masih student tapi dah sudah beribu. So itu kita jadi salah satu yang challenge diri kita, challenge kita punya value lah sebenarnya untuk kita mencari kita punya future aspiration, future career. So ini kan yang ada rasa-rasa itu. Segi plan tu mau kurangkan beban parent, tapi sebab tidak bekerja memang bertanda. Macam beban dari segi apa? So, kan ada sekarang adik saya form 4, dia on the way sambung belajar, adik saya seorang ni poli sambung belajar, saya pun sambung belajar, bapaknya sudah mau pensiun, atau macam sangat berpantas. So umur saya sekarang macam cousin-cousinnya, ayo tidak bekerja, kita kampung nanti, kampung atau ini semua saya macam terporok ke sini. So ada tak rasa child guilt ini dia sebenarnya bikin Wilson down ataupun like penambah update untuk catch your future aspiration.
dia dalam sekejap, lepas tu saya macam tak apa, saya habiskan lagi sikit lagi ni untuk diberi, lepas tu dapat kerja yang lebih baik. Itu yang saya punya motivasi. So like macam this girl kan sebenarnya Saya mau rasa tu ni kan like Wilson gantikan, walaupun ada rasa negatif, tapi Wilson gantikan dia sebagai satu something yang positif untuk like study hard lah. Wilson punya CGPA pun okay kan sekarang, so okay, bagus. Actually bagus sebab kita sebenarnya tidak kena tukar that negatif into something beautiful. Like macam kita melihat kita berperan sebagai student kan, kita sebenarnya invest for our future. Kita invest for our future, for our career. We shape our career, we shape our value. So walaupun kita pandang diri kita sebagai beban keluarga, tapi there is something beautiful in it lah, yang sebenarnya bila kita pandang dia akan inspire lah, and then memberi insight kita untuk kita CGPA, work assignment, GOT, credit overtime, and then pursue our career pilihan. Okay. So anyone? Kalau saya rasa perkara yang sama je macam yang beban keluarga, tapi dia negatif kepada positif sebab macam mana ya, bila rasa beban keluarga tu tapi kita sambung belajar pun ada sebabnya juga, macam sebabnya kita mau bagi yang baik untuk family, untuk kita apa semua, jadi jangan rasa untuk beban keluarga tu. And mostly sekarang pun memang umur 20-an apa semua, mesti ada yang sudah kerja, ada dapat itu ini. Tapi kalau ambil dari dua side, macam orang bekerja sebab orang tak sambung belajar, ada certain paper kan orang tak sambung belajar apa semua kan, and then that's why orang bekerja ada pendapatan dan dapat beli itu ini. Tapi kalau yang satu lagi, orang tiada pendapatan dan dapat capai apa yang orang mau sebab orang masih belajar. Gitu. So bagi saya macam yang kadang-kadang tu pandai jual lah terfikir perkara begitu. Sebab sekarang kan media sosial kan boleh merosakkan itu juga kan. Ya, tapi bila dia gitu pun nanti akan macam ambil side positif lagi balik. Macam yang dapat kita teruskan habis, nanti habis belajar semua kerja akan dapat pencapaian sendiri juga. Macam selalu dalam dinsos kan, like, ada degree tapi tidak dapat kerja yang bagus. So it's macam menukar kita punya perspektif lah, yang buat apa saya study kalau kerja pun begini-gini gitu. Tetap juga tanam anggur. Tapi itulah macam kita akan teruskan kita punya proses. So kita sudah invest. So bila kita sudah invest, kita akan habiskan. And then create our own future, our own value, our own career. Just. Soalannya adalah Euro as a student sekarang. Then apa yang menyebabkan this was lah untuk support ataupun obstacles to your career aspiration? Biasanya salah satu tu adalah pandangan seorang yang pandang ni adalah challenge dia rasanya banyak dari saya sendiri lah, macam rasa sebabkan saya pun tak ada apa cakap target kan, kerjaya saya pun saya tak tahu apa sebenarnya saya nak boleh je saya buat sendiri, doktor boleh je saya buat sendiri macam tu. Tapi untuk kos yang saya sekarang ni, adakah betul boleh
encourage saya pergi ke kerja yang saya tu. So saya rasa macam yang halangan dia bila kita tak ada target. Tak ada target, kita ada kurang minat tu jadi kurang. Benda itu buat ni macam tak ada hal tuju. Itu yang actually bagi kita punya halangan lah. Dan satu lagi, saya pun jadi seorang muda give up. Tapi tak semua orang give up. Ada yang give up macam certain benda yang saya buat tu. Bila saya tak dapat target, saya senang give up. Itu yang jadi dari saya sendiri lah. So, saya tak pasal buat itu, ini lah. Baik. Tapi inilah cara ibu kita juga seperti ini. Kita nak belajar, pulangan dia nanti masih kita dapat kerja. So, terus dia ni lah. Kena tahu tanggungjawab. Tahu terus tu, kena tahu tanggungjawab. So, itu je lah yang saya rasa macam halangan sekarang masih student. Ikut begitu opini. Tadi saya dengar Jas cakap tak pasti apa halat tuju kita lah. Saya rasa ni fenomena ni selalu berlaku lah di kalangan student. Sebab ni kita di antara transisi daripada belajar kepada bekerja lah. Jadi perkara sangat biasa akan berlaku lah, kita tak pasti nak halat tuju kita. Okay? Tapi jangan risau Jas, in case lah kamu sangat macam tak tahu, sangat keliru, mungkin boleh cari saya atau Steve. Kami boleh macam buat counseling individu, okay? Kami boleh bantu lah. Macam saya kat sekolah memang saya akan bantu pelajar yang ada isu macam ni lah. Kalau dia tak pasti tentang halat tuju, saya akan buat sesi counseling individu lah. Dalam sesi individu tu mungkin kita akan buat berbagai test. Lepas tu kita akan mencari maklumat lah. Contohnya nak pergi ke bidang apa, contohnya nak jadi cikgu, apa step yang kita perlu follow untuk jadi seorang cikgu lah. Yang tu kami boleh bantu lah. Kalau just bukan lah. Okay. So, itulah pentingnya untuk sesi ini, yaitu apa namanya, untuk sesi counseling ini lah. So, sesi counseling ini adalah berteraskan kepada career. So, itulah pentingnya counseling ini dijalankan untuk kami give something ataupun give insight lah kita macam mana kita mau construct our own career in the future, construct our aspiration. Kita tahu kita punya roles, kita tahu apa kita punya weakness, kita punya strength, apa kita akan buat now in the future. So like just now, just mungkin ada inspiration sudah datang. So ini opinion ada someone mungkin ada yang mau share something regarding kita punya topik ini. Okay, semua jelas. Steve, mungkin saya boleh bagi feedback lah. Sebab tadi nampak 3 orang lah, Wilson, David dengan Esther. Mereka kongsi isu yang sama lah, iaitu macam menghadapi tekanan daripada orang sekeliling lah. Saya boleh faham tentang tekanan ini sebab saya pun sedang melalui lah. Tapi just nak share some experience. Saya rasa mungkin di permulaan tu kita berjalan perlahan sikit. Tapi di seterusnya mungkin kita akan berjalan lebih laju lagi lah. Sebab dulu masa saya fresh graduate, masa graduate pun saya rasa macam pendapatan saya sangat rendah lah berbanding dengan kawan-kawan yang mereka tak sambung universiti, tak ada punya PTN, tak ada loan. Nampak sangat selesa lah berbanding dengan macam kita daripada universiti kan. Tapi apabila saya melihat orang sekeliling, macam saya dari kampung juga, macam pakcik-makcik saya, mereka kebanyakan sekolah sampai sekolah rendah saja. Sekarang mereka sudah mendekati umur pension, umur 50-60, mereka kerja swasta lah. Jadi bila mereka berhenti kerja tu, saya nampak sangatlah macam kualiti kehidupan mereka tak ada income lagi.
Tapi berbanding dengan macam yang bekerja sebagai profesional, macam lecturer kami ataupun yang saya kerja sebagai cikgu, saya nampaklah kawan-kawan yang bekerja di sektor kerajaan, mereka ada pencen selepas mereka macam ada pencen lagi, duit pencen lagi selepas mereka bersara. Ataupun mereka dari swasta, mungkin mereka dari pekerjaan profesional macam lawyer ke ataupun engineer ke, income mereka sangat banyak. Okay? Jadi selepas mereka bersara tu, mereka tak ada isu-isu kewangan. Okay? Mungkin kita sakit dahululah di usia-usia muda. Nanti di usia tua kita boleh senang sikit lah hidup kita. Itu daripada pemerhatian saya lah. Jadi don't give up lah. That's why yang apa yang saya pentingkan tadi adalah kita invest kita dalam kita punya role sebagai student. So ini adalah investment lah. Take the degree first. Okay. So kita sudah mencapai ke penghujung awal sesi. So saya akan rumuskan apa yang kita sudah dapat daripada sesi pertama sampai sesi kedua. So kan saya rumuskan lah, orang yang bantu saya untuk merumuskan dan bagi tahu saya apa sebenarnya yang orang belajar daripada kita punya counseling kerjanya. Cek. Dari sesi first sampai last yang saya dapat, which is per sesi saya boleh dapat macam sampai tahu lah minat saya dia course yang saya ambil, challenge dia and solution dia macam mana. And then for second sesi saya lebih tahu nanti in the future saya mau environment dalam pekerjaan saya macam mana, apa semua, apa yang sifat ataupun apa yang nilai dalam pekerjaan tu. And then for last sesi bagi saya lebih jelas lah, lebih jelas in the future macam proses sebagai seorang anak, and then in the future nanti saya punya career macam mana. Maksudnya macam yang awal-awal kan macam masih ragu-ragu dengan apa yang saya ambil, and then lepas ketiga sesi ni dia macam membuat keraguan tu jadi kepastian. So dari saya gitu je. Ada yang mau tambah? Sebelum saya ikut konseling ni, saya punya pandangan lebih kepada perspektif saya saja. Lepas saya ikut konseling ni, saya start belajar bahawa setiap orang dia ada goal masing-masing, atau ada masalah yang kurang hadapi. Waktu saya ada belajar beberapa cara lain orang handle perkara yang sama dengan lain cara yang berbeza. Walaupun kita orang macam ada macam masalah keluarga yang berbeza, ada goal yang berbeza, tapi ada certain perkara tu kita orang boleh adapt lah, macam moral video masing-masing untuk saya perbaiki supaya saya boleh plan untuk future untuk saya. How about your future career? Yang macam ada yang nampak sudah? Your plan, what you want to be? Ada juga tu. Macam Wilson tu. Saya nampak yang dia punya future career kan waktu apa nama dia? Waktu macam Jack juga sama lah Wilson dengan Jack. Mampu lebih dekat dengan family. Maksud saya ada punya place, mungkin dia tidak jauh daripada tempat tinggal. Dia punya family value itu sangat kuat. Ada sangat family value sangat kuat. So macam in the
future career mungkin orang boleh cari something yang ada value. Okay, thanks Wilson. Just Terus kita tak nak satu suggest lah satu overall dia segi benda ni penting lah untuk kita punya guru cakap. Lagi-lagi kita jenis yang pendam kan. Ada orang akan tanya, ada orang akan tanya, jadi sendiri-sendiri je yang fikir. Tapi if kita buat macam ni, dia ada orang yang tanya, if ada masalah kita boleh keluarkan. If ada macam kekurangan kita ke apa benda kita macam tak jelas lagi, kita boleh beritahu kita punya ni lah pendapat sini tu. Sebab kalau kita kat luar ni tak siapa nak tanya kan, benda tu actually lain lah daripada benda tu penting lah untuk kita terus untuk kita beritahu untuk kerjaya tu penting juga sebab kita tak tahu apa minat kita, apa orang cakap kita punya kekuatan kita itulah. Sebab kita maybe tak fit, kalau kita tak ada benda ni maybe kita go through kan. If ada benda ni maybe kita ada option lagi bagus daripada sebelum ni. Ni actually bagus lah untuk kita. Dan untuk kelas kita ni kalau nak cakap sikit kita pentingnya roles lah, kita punya roles. Sini pun life of rainbow. So kita punya roles, banyak ni roles kita ni. So kita dah tahu lah kita punya peranan as a student, apa yang penting, apa yang fokus kita. So kita siap semua yang ni. macam apa yang sebenarnya Jess suka cakapkan. So ruang ni adalah dia punya comfort zone untuk express apa yang sebenarnya dia tidak dapat express. Betul? So thank you untuk try to express your own feeling through this our session. And then sebenarnya itu adalah salah satu daripada kita punya roles lah. As a student kita tidak dapat simpan semuanya, kita kena keluarkan juga. So carilah someone ataupun some place lah untuk express your own feeling, your own opinion. Okay. Macam yang Jas cakap lah, kat luar tak banyak orang sebenarnya yang bincang secara teliti lah tentang perancangan kerjaya kita. Tapi perancangan kerjaya itu sangat penting lah sebab dia menentukan kualiti kehidupan kita. Okay, untuk buat saya lah, untuk sesi 1 dan 2 secara overall bagi saya rasa dia macam sesuai untuk saya. Saya kan dia macam go with the flow. Dia macam saya tidak ada alat tuju yang macam saya pilih, saya mau yang ini. Saya tidak ada macam tu. Saya macam yang saya ikut je, apa yang saya dapat saya ikut je. Dia macam lebih dapat membantu saya untuk lebih tahu tentang diri saya lah, apa yang diri saya perlu, apa diri saya selesa, di mana saya selesa. Ya lebih kurang begitu untuk sesi 1 dan 2. Untuk sesi 3 dia macam boleh membantu saya untuk plan ahead apa yang saya perlu buat untuk masa depan. Dan ada juga tadi saya rasa dia macam iktibar untuk saya, jangan jadikan pandangan negatif orang sekeliling sebagai untuk downkan kita, jadikan dia sebagai semangat kita untuk lebih jadi baguslah, lebih kurang begitu. Itu sahaja. Kalau sesi 1 dia bantu saya untuk more structure, untuk nak boleh fokus lah mana yang
saya bantu macam challenge dia kan. Okay, saya boleh nampak ini saya punya cabaran-cabaran dia ini, and then saya boleh dengar dapat dari orang lain macam mana dia orang overcome dia lah. And then part value, okay, saya dekat situ saya boleh boleh secara detail ini yang saya nak sebenarnya. Jadi saya perlu plan untuk depan value yang saya okay lah. And then yang sesi juga ni dia boleh macam visualize lah apa yang saya boleh apa yang saya fikir lah. Contoh bagi mungkin itu yang saya nak sebenarnya dalam hidup. Thank you untuk the sharing. Jadi ada opinion, ada yang mau tambah. Okay. So thank you semua untuk ketiga-tiga sesi ini lah. Jadi selain daripada 3 sesi ini, kalau macam sesiapa yang ada isu lagi, macam nak settle lagi ke, tak selesai lagi ke, boleh cari saya dengan Steve lah. Boleh membantu anda membuat sesi individu counselling lah. Okay. So sekali lagi saya ingatkan untuk confidentiality yang kita bincangkan di sini biarlah tetap di sini. Tapi saya tidak dapat menjaga confidentiality bila di luar. So kita akan berikan antara satu sama lain. And then I see that everyone ada satu benda yang sama, saya nampak, yaitu korang sudah belajar apa korang punya value, apa korang punya roles, apa korang punya weakness, apa korang punya strength, and then apa yang korang perlu buat for the future, and then especially for your roles lah sebagai student. So saya rasa itu saja lah untuk sesi kita pada petang ini, sesi terakhir, sesi ketiga. So kita tamatkan di sini saja. Tetapi ini questions or want to ask ini help kah? Boleh kontak kami luar. Okay. So thank you everyone. Thank you so much. Jadi mungkin boleh ambil gambar bagi saya sama post di status. saya tak office. Jadi masuk. Yes, siap. Hah? Sudah. Tengok sampel. Ada sampel. Sem kedua ni. Orang ambil batu. Untuk apa? Oh, Itu belum lah. ini apa isunya? Apa teknik? Teknik ada. Teori apa? Kemas.